Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pendengar-pendengar, penonton-penonton di laman Sumber Inspirasi. Jadi pada pagi Selasa yang ceria, yang indah ini, yang bahagia ini, insyaAllah sama-sama kita ingin kongsikan berkenaan tentang rahsia untuk mendapatkan rasa percaya diri dalam masa yang singkat. Jadi insyaAllah apa yang bakal saya kongsikan ini adalah daripada buku yang saya dapatkan daripada penulisnya yang bernama Norman Canfield. Norman Canfield berkenaan tentang dahsyatnya kekuatan berfikir positif. Jadi hari ini kita nak kongsikan berkenaan tentang itu. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, rahsia mendapatkan rasa percaya diri dalam hitungan detik. Tuan-tuan dan puan sekalian, banyak cara yang boleh kita lakukan untuk meningkatkan kepercayaan diri kita dalam masa yang panjang. Tapi kadang-kadang kita juga memerlukan langkah-langkah ataupun cara-cara meningkatkan rasa percaya diri dalam waktu yang pendek ataupun yang singkat. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, insyaAllah yang pertama apa yang bakal kita sama-sama pelajari, iaitu yang pertama, tersenyum. Tersenyum ni tuan-tuan dan puan sekalian merupakan tips orang kata tips satu saat, yang mana jika kita merasa gugup ataupun kita rasa tak percaya diri, kita boleh praktikkan ini, iaitu dengan tersenyum. Jadi tuan-tuan dan sekalian, tersenyum ni ada beza dengan menyingai tuan-tuan dan sekalian. Tersenyum ni maksudnya kita senyum tu tak terlalu melebih-lebih dan tak terlalu sedikit. Senyum yang sedang-sedang. Tersenyum ni dia sangat berkaitan dengan perasaan positif. Sehingga tuan-tuan sekalian, hampir tidak mungkin kita merasa tak enak, kita merasa tak selesa, kita merasa tak best ketika mana kita tersenyum. Jadi seperti yang saya sebutkan, tersenyum tu dia sebenarnya lebih daripada sekadar menunjukkan ekspresi wajah kita. Tersenyum ni bukan sekadar menunjukkan ekspresi wajah, tetapi dia juga melepaskan hormon endorfin yang mana membuatkan kita merasa lebih baik, lebih tenang, yang mana meningkatkan sirkulasi darah pada wajah kita, yang akhirnya membawa kepada kita merasa nyaman dengan diri kita sendiri dan tentunya dapat meningkatkan rasa percaya diri kita. Dan juga bila kita tersenyum, kita akan nampak lebih percaya diri di hadapan orang lain ketika mana kita tersenyum. Jadi tersenyum sangat simple, tapi kita selalu lupa. Dan senyum ini dalam agama pun menganjurkan kita senyum. Senyum. Jadi tuan-tuan sekalian, yang seterusnya, yang kedua caranya adalah tipsnya atau langkah-langkahnya, kita melihat mata lawan bicara kita. Tapi ingat, kalau yang berlainan jantina itu ada batasnya. Ini pertama sekali saya sebut melihat mata lawan kita. Tapi kalau berlainan jantina itu ada batas-batasnya lah. Kita sedih faham kan? Okey, bila kita melihat mata lawan kita, dia sama artinya dengan tersenyum. Bila kita lihat mata orang tersebut, bila kita tatap mata orang yang kita berbicara itu, dan bila kita berikan senyuman lagi, insyaAllah itu akan memberikan keyakinan pada diri kita, menunjukkan kita ni seorang yang yakin. Seperti saya sebut tadi, bahawa bila kita nak gunakan tips ini, bukannya kita nak ambil kesempatan untuk melihat mata yang berlawanan jantina, tapi kita gunakan untuk meningkatkan keyakinan diri kita. Kerana tuan-tuan sekalian,
Tips ini sangat berguna ketika mana kita dalam situasi bekerja. Kita perlu membuat presentation, ketika mana kita perlu menyampaikan sesuatu, membawa tugas syarikat untuk menyampaikan mesej. Jadi bila kita membuat kontak mata kita dengan orang yang kita sedang present, orang yang kita sedang mesyuarat, ataupun sesiapa saja yang sedang hadir presentation kita, maka ini adalah tips yang bagus, kerana ia dapat membantu kita untuk menghilangkan rasa takut kita jika kita sedang berbicara di depan orang ramai, dan boleh juga membawa kita semakin mendekatkan kita dengan lawan bicara kita. Jadi stres ini merupakan perasaan yang datang dari sesuatu yang asing dan tidak dapat dikendalikan. Jadi dengan kontak mata ini boleh memberikan kita gambaran dari kenyataan yang tidak lain adalah lawan bicara kita itu sendiri. Jadi menurut ada kajian juga mengatakan bahawa kontak mata ni juga dapat membantu menarik minat lawan bicara kita. Itu yang kedua. Yang ketiga yang terakhir untuk video kali ni, kita bagi tips yang simple saja. Kita tak nak terlalu panjang supaya kita dapat ambil sikit tapi kita dapat buat lebih. Yang ketiga iaitu ubahlah suara dalam diri kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, kebanyakan dari kita memiliki suara dalam diri yang mengatakan sesuatu yang positif. Contoh, kita ni tak pandai lah, kita tak mampu lah, kita ni kurus sangat lah, kita ni gemuk sangat lah, kita ni pendiam lah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan sekalian, kita perlu ada kemampuan mengubah suara dalam diri kita ini, untuk kita, tuan-tuan dan sekalian, membina kepercayaan dalam diri kita. Jadi kita perlu alignkan lah suara dalam diri kita ni. Buat suara dalam diri kita ini menjadi teman pendukung, teman yang support. Sebab suara kita ini dia dekat dengan kita, dia mengenal kita. Jadi untuk meningkatkan kepercayaan diri kita, kita perlu alignkan suara-suara ini, supaya kita dapat buat yang terbaik, supaya kita dapat bina keyakinan yang terbaik. Cumanya tuan-tuan sekalian, apa yang mungkin saya boleh sarankan, kita boleh duduk sebentar, sama ada selepas solat ke, waktu yang tenang tu, kita amati suara-suara yang keluar itu, dan kalau boleh berdialog lah dengan suara-suara tersebut, supaya suara-suara tersebut menjadi suara-suara yang support diri kita, menjadi suara-suara yang membantu kita untuk mencapai kejayaan, mendapatkan keyakinan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan sekalian, itulah 3 tips yang boleh dikongsikan untuk pagi yang mulia ini, iaitu pertama tersenyum, kedua menatap mata lawan bicara kita, yang ketiga ubahlah suara dalam diri kita. Iaitu ni adalah tips bagaimana ataupun rahsia mendapatkan rasa percaya diri dalam tempoh yang singkat. Kalau dalam bahasa Indonesianya, dalam hitungan yang detik. Jadi sekian saja perkongsian daripada saya, mewakili tim Sumber Inspirasi. Jadi insya-Allah kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Ada rezeki kita akan sambung lagi bahagian topik ini. Semoga apa yang dikongsikan ini bukan sekadar bercakap kosong saja, tapi dapat saya praktikkan untuk diri saya sendiri terutamanya, dan juga hasil daripada perkongsian ini dapat dipraktikkan kepada anda, dan anda boleh share video ini pada rakan-rakan anda sama ada di WhatsApp, Facebook, Instagram dan sebagainya. Kita jumpa lagi video akan datang. Kami doakan anda sentiasa bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.